det är hårfisk. Åh oh, jävlar! Det är min första tia. Wow, it's a 22 pounder! Oh, jag vill inte tappa den här. There he is. You got him. Go head first, head first. Oh! Yeah! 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 That's a new pound of pie! Det är en 12 alltså. Ja. Det är 11-12 kilo. Oh man! That's a nice one. That's a 48. Woo! I need a hug. You did it. Yeah. Good job. Oh. Good job, you guys. You guys are good fishermen.